Ia ni di bata na hinaulungan di bagasa Tuhan Yesus Kristus di dia pehita maringanan di bagasan partikianon. Adorang so taruli hita sian hata ni Tuhan, marsa dani roha hita martangya kita. Muliate ma husoban roha nami tuho ali di bata nami, di bata Jehovah, jala di bata parholong roha na sumurung. Di bagasan tikyo Tuhan, dinalaho taruli hami sian hatam. Todimi mana madongani hami, asa mangatusi hami di hatam. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami martangya kami tuho. Amin. Hurian ni Tuhan hata ni debata na saur tu hita. Diene may san buku sada Samuel bidudua ayat sada ro dia 10. Asa tajaha mamanginang odohatan ni Tuhan. Dungi martangyang masihana ni nama. Marulupuluk marohaku mida Jehovah. Tibuldo tadukku di bagasan Jehovah. Nahirta situtu do pamangaku do paaka musuku. Ubahen nalas rohaku di pangurupemi. Dang adong nabadia tudoson Jehovah. Adang adong dukon niho. Jaladang adong partano batuan dukon ni debatakku. Unang saydat dati hamu manegahon hagidjangon. Unang ruar hata juka sian pamangamuna. Ay Jehovah do debata na puna akka parbinotowan. Jala ibana dumasing akka pabahenan. Marponggola do sior ni ulubalang. Jala marhohos hatunggaro do akka nang madate. Akan nalubian na salaon laho do masari si panganon. Jala akan narapar hian marlange-lange. Pola tubuan anak pitu na hol hian. Jala merus boti si torop anak hian. Jehovah do na mabunuh dohok na panguluhon. Ibana patuaton tubanuatoru dohok panakoko muse. Jehovah do na mabahin pugos dohok mabahin mamora. Ibana do paijurhon laos ibana patibulhon muse. Ibana paheon sian orbuk halak na tarjepol hian. Jala dipatibul na pugosi sian gabbo. Laho pahudulhon tulabung niaka nasangap. Jala diturpukon habangsa hamoliaon tunasida. Ay Jehovah do na puna akka ujahan ni tanoon. Jala dipaujak di atas na hasyanganon. Say naramotan na do pak niaka na niasyan na. Alay say paredepon na do. Di bagasan hahulomon yanggo akka parjahati. Ay dada binahin ni hagugo sa diri marhuaso bawa. Sa natuduk do bahenon ni Jehovah hala akka na mangalo ibana. Makuling ronggurna di banua gijang di atas nasida. Jehovah manghum akka ujung ni tano osogot. Jala lehonon na hamuliaon turajana. Jala patibulon na sogot. Taduk ni Mesias na. Ido yang gusaha na. Dihita saluhut na. Akadamang do dainang. Na hinolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus. Buhado kita mamereng. Molo adong dongatta ditihas-tihasi akka humaliang. Manang buhado pakilala atta. Diakka hagaliutta, diakka haurangatta, alay justru dipake akka humaliang tay pailahok kita.
Justru dipakai akka humaliang tai manias ni hasihita. Justru dipakai akka humaliang tai madobohon akka ngulutta. Tentu amanginang molo akka hahuranga do akka hagaliot tai gabi dipakai dongata pailaho kita lungur roha hasi pakilalaan jala dang tarhatahon alana memang di luar ni hagugutta doy pangaliw ni debata doy tu hita hape justru pangaliw ni debatai di akka hagaliutta justru ipakke dongatai makosomi hita tabayak kumaja manginang urasa lungud doroha haci pakilalaan jala pasti malengleng do nang ate-ate. Dihita kadamang do dainang nolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Suang songonido na nihilala ni sihana di bagasan turpu jami taon. Ibana dang boy marianakon, dang boy manubuhon ima sada anak bawa ala nahol ibana. Bahasa Indonesia dikatakan dia mandul. Kemandulan manang naholon ibana di luar ni wasona. Pangalian di debatado itu ibana. Ale justru dipake akka humaliang na talumo bima dipake ibang na namarguar si penina gabi makosomi sihana. Gabi mengejek ibana, gabi pailahon ibana. Akahata na orang denggado di patol hasibang na tu sihana. Lungud doroha di sihana. Tumatangis ibana. Alay di bagasa lungud di rohaya manginang. Rodo sihana mapurus tu debata. Rodo ibana pasahaton akka holso ni rohana di tu debata. Di bagasan tangiang do ibana mangidu asa debata mangurupi ibana. Basa di pasa imasihana salu na kaholso ni rohana. Na porsia do sihana dang adong behuaso. Na boy paluahon ibana. Dang adong behuaso na boy mangurupi ibana. Dukon huaso di debata. Hola debata nama namar huaso, hola debata nama namar gogo, natuk mangurupi ibana di salu na akasitaono na nedupan na. Martangi yang ma ibana. Di pasahat ibana ma, holso ni rohana tu debata. Di tradisi di zaman ni si Elkana, di hala Israel di hatihai. Molo adong sada ina, nahol pasti biasa do ditinggalon amat tanah. Manang gabi hailaw doi ditunggane dolina. Dakkolang ditunggane dolina. Alay di keluarga tunggane dolina, di keluarga ni ibana sadiri pe gabi hailaw de. Ima na dihilala sihana di bagasan turpukon. Alay di bagasan pos ni roha, di pasat ibana do pangiduan na tu debata, di pasat ibana do holso ni rohana di bagasan tangyang do ibana. Jala di do ibana do di bagasan tangyang na molo di leho debata. Ibana marena ko bawa ikko pilihonok kudo anak ko kipas sangapod debata. Makubasi manang gabi na poso ni debata. Dipatulis di bata masaluhu na pangidua di sihana. Dilehom ma sada anak na margoar si Samuel na marlapatan na jinalo ni tuja di bata. Amanginang nanulunga di bagas sa Tuhan Yesus Kristus. Dung di jalo sihana hobar tu akatangyang na. Hobar tu pangiduan na siya debata. Dan gabe lupa ibana marsobat tu debata.
Totong do ibana pasahaton aka ede puji-pujian. Totong do ibana pasangap debata. Jala odo nagabe jamita di tonga-tonga ngolutta dia pala partikyano. Di pasaha sihana ma sada ede puji-pujian na tung masa ulisi tutu pasangap debata. Di hajonjokon ibana ma debata do natuk mangurupi ibana. Marulupulu marohana mida jahuba tibuli paut tuduk ibana do di bagasa jahuba alana debatado na patulusan saluhuna akka pangiduan ni sihana. Marulupulu maibana pasangapon debata. Amanginang nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan ede olop-olop na pinasaha ni sihana tu debata. Gabi laos marjamita do ibana di bagasan edenai tu akahumalyangna. Molo taja amanginang di turpu jamita ton di ayat na parjulus sa tu ayat dapat tuluhon. Gabi sadda ede puji-pujian maon maka mulatihon basa-basa ni debata. Naung jinalona di bagasa ngoluna, naung gabe jupang na akan naniluan na gabe dapot na akan na pinangidona. Alay mono taja musenang sana napa opatos sa tu palimahon. O maede puji-pujian na pinasaha ni sihana manaringuti tariot akahalak na manganggap diri na maragugoon jala mamora. Na manganggap diri na boy. Jali sihana na yung manugihon mono tumpe adong mamora, adong lobian siyan nasa nabuhi di ibana na jinalona sa luhut na pabahinan jala pangalehon ni debata. Baru dia pa onopo sa tuay pa waluhon. Ede puji-pujianon manaringoti taringot tu panadayon ni sihana marado perdebata nasokal na mga raja sa luhut ng uluna. Ayat na pa siya sa tu pasapuluhon oma pakilalaan ni sihana na sa totong do diramoti di bata nguluna jala porsia do ibana ikut patupaon ni di bata manang patibulon ni di bata do taduk ni akka mesiasna. Jadi amanginang di bagasan ede na pinasahat manang ede puji-pujian ni sihanaon gabetong do om manugyun akka humalyangna. Asa humalyang na pe gabi manada di bata. Manang asa jolma naung lilu, naung manibil siya nakadalan ni di bata. Gabi mula mo siya dalan ni di bata. Amanginang tabuat tumajoon di bagasan nakaparunglota si sonaryon. Buhado hita molo mga dupiak kasi taon. Manang buhado hita molo pola akka hagaliot tai gabi dibain humalyang ta lau madabuhok kita to tulungur hatta manginang maniak hati-hati alay marhite-hite hata ni Tuhanon ditogihom masalu na hita asa totok kita marpos di rohat tu di bata asa totok kita pasaton holson ni rohatta tu di bata asa totok kita pasaton akasitaonota tu di bata di bagasan nata pasa saluhuk nai ikon porsia do hita natuk do di bata manang na marhuaso do di bata madongani hita unang amanginang ditalun akasitaonok kita alai mulutumpe di paluas di bata si tauno ni mangrongom nguluta ikom martahad do kita ikom manotong do kita marhaposat tu di bata jala iko porsia do kita suatu saat nanti Tuhan akan melepaskanku suatu saat nanti Tuhan akan menopangku dan suatu saat nanti Tuhan akan memberikan sukacita kepadaku. Ikon adong do pakirimo si songoni di bagasang uluta. Namangyo amanginang. Sa turpu jami taon
nang dipasa tu hita ganuk marsada-sada pastina yakin do kami nunga gudang akka hinauli hinadenggan basa-basa ni debata nang tajalo di bagasa ngolutta buhada manginang gabi lupa do hita tu debata adong masada cerita adong masada jolma na pogos dialah pogosonna sai mangan hurangad do ibana di sada tikim mangaluli parkarejo may mana tu sada namora tido ibana ma karejo mau di parusahamon ay Roma namoray unang makarejo di parusahakku dilehom ma 2 ekor lobu jatan dohot ima buru-buru didok namora ma dang boy ho karejo di parusahakku basa alana memang dang adong sikil di napuguson omma pelihara omma dalak kumangurupi ho nina namora alai pangiduakku unang gabe jualon paham ma asa marianakot asa gabe gudang lobumu asa gabe ninggang ngolum nina namora toho tu nina napuguson alana kebetulan memang luas do pe ka kebun sawit gudang do pe ka rumput na boy si pangano ni lupon dung songoni mula mana pogoso di buah malubui di panggagat ibana ma di pahani mana madinggan di do ibana ma molo marana ano lubuon di bagasan ima sataunon ikko nima anak na parjulu ikko lehonok kumay matu di bata ikko nima gabi jul manaburju mau nina na pogoso ma memang di bagasan satao marana malubune alana kebetulan memang nga buting manang nunga hamil imalubu boruaw na dile namorao tanpa sa parbinotoan ni napogoso marana malubuna 2 pasti maruhana ali di bagas salah sironay do imana ma molotor hulio nan nunga ni matu di bata hulio nan tu gereja ama musenang din alana kebetulan anak di lubudo pe musa sapasang sada boru-boru sada jakta baru dipahani mana ma toy ma tau dipamma hulio asa julu marana doi manao paton anom mau lo hulia jattanon abe jattanyo molo le boru-boruon ama hanon ima pikra di bana songoni ma toru sampai 10 tahun ngagudang situ tube lobu di napuguson jalangoluna penunga dinggan alai sampai 10 tahun ni totong ibana dang mangingot hatana dang ima pasangap de bata pakan gabi tubuh akaginjang ni roha dihita akadamang do dainang nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus jami taon na mangajari hita so tunggabe talupaon akka basa-basa ni debata nang tajalo di bagasa ngolutta dia papituho di turpu jami taon dia dena pinasa ni sihana di do ibana do di si jahuba do na mabahen pogos do mabahen mamora ibana do pay jurkon las ibana pati bulo musa ibana do na boy na mengubah akan ngolutta jahuba do na boy pasikopon akan narekot di bagasan ngolutta amanginang di bagasan Yesus Kristus penunga di pasikop di bata ditobus sita ditalun akka dosay gabi anak haholong anak kita ale jot do akka haluaon akka basa-basa nang tajalo di bagasan manang marhite-hite Yesus Kristus gabi talupahon doy gabi nang olo hita marsaor gabi nang olo hita pasangap di bata do kalana asing do pe alai marhite-hite jami taon di pasa tu hita unang lupa hita makamulatehon unang lupa hita marsoba jala unang lupa hita maka jongjok ko debata di bagasang uluta sigaro pare
Amen. Martanyang mahita. Mulia mahu pasa roa nami tuho Tuhan nami. Taruli hami sian hatam. Ajari hami. Asa totok kami. Maka nguluon hatamon. Di bagasan ngulun nami sigarupari. Mulia Tuhan nami. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amen. Horas madihita kadamang do dainang Tuhan mamasu masu hita.